Zɔri, niŋ maa kuɣuli. Biɛɣu neeya, biɛɣu neeya, kɔtuŋ nɛrigu yɛli ti ma ka n yɛl o. Zɔri, zuɣu kpiɔŋ ŋuna a mali zuɣu kpiɔŋ. Diŋ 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 n miri ya. A mi di ya. N zuɣu kpiɔŋ pam. Moto luhi ma bu shɛm ka n bi pili helmet mi zuɣu bi niŋ. Zɔri, a tuun shɛli a ni tumdi maa yaa, a mi li pam. Amaa jɛlinsi n-zooi. N miri ya. Jɛlinsi n-zooi. N miri. Yɛli ka di pali. Zɔri, nyɛvuli m-bɔŋɔ. Zuɣu kpɛŋ m-bɔŋɔ. Ka daa di wuhi ni nyɛvuli. A mali nyɛvuli ka mali zuɣu kpɛŋ. Kuri waɣa bam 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 bam. Ni ku bɔri shɛm ka a yɛri maa. Nyɛvuli ŋɔ bam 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 bam. A yaambulo zara tom kpam ka ti chaŋ nyɔŋ ni zɔri. Din naɣ beni yaa ka koligu yɛn yɛla nyɛla kamani a niŋdi wahala pam n-nyɛ liɣiri pam. A mi yi kuli nya liɣiri maa, pɔhim yɛn ʒɛli yi bali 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 shɛba la yɛn kpalim. Baba. Naam. Yɛlima. Din ŋuna yaa chaŋ sɔɣi ʒiri kaaŋa. Ʒiri kaaŋa. Daa zuɣu n liɣiri maa n ku diri a mi n piimi taai ka chɛ ba. This man. N ku gbaai liɣiri. 70 years old man. Gbaai o ti mini deei ka taai baasi pili ŋɔ maa ŋun maa n diri n liɣiri maa ŋɔ pɔhim la ʒi ʒee maa liɣiri. A di ʒeeli ni zaa kpuɣili. Din ŋuna din boli maa ʒiri kaaŋa. Yura ka a yɛli maa. N yɛn yɛ shɛli ti ka n ŋubiri pam. Man diri n luɣiri amaa pɔhim na ʒi n-feegi n luɣiri. Ka yɛli wula pahi? N yɛn yɛ shiri ka a Ŋuna gba ʒiri. Ŋuna gba ʒiri. Ʒiri karim bahinda. Man yɛ ʒiri zana. 70 years old man. Pɔhim ʒɛri n luɣiri ka yɛ pɔhim bi ʒɛri. To yiɣisi kuli yiɣisima. A di mi lala bɔ ka yiɣisi kuli. Zaŋ luɣiri maa na. Zaŋ zuɣu. Ma na na. Zaŋ luɣiri maa sɔŋ. Di chaŋ n-ti a yɛli o. Ni zaŋ a niŋ kɔrigu ŋɔ ni zaŋ luɣiri maa na. Nyini. A yɛtɔɣa maa chaŋ ka n nini bila n-taɣi. Naa zuɣu a ku tooi ŋubi so. Man ku tooi ŋuba. Naa zuɣu a ku tooi ŋubi so. Nyɛ bibili ka n dana. Ʒe ma ʒiri ma ʒini tiŋa. Ŋuni nyɛ ʒibila. A na nyɛ ŋun kuri o sani. A ni tooi a ni boli o ʒibila. A yɛ ba a mari ko jom mi n-yɛla. Ŋuni nyɛ ʒibila. Chɛ ti bɔhi a yɛ ba a mari ko jom. Ba yi ŋɔ zaa mi o. Chɛ ti bɔhi ni na mi ŋma shiri bɔhi kɔri o gbuni. A gba so yɛ ŋun bi deeri o.